malilaw, ti Diyos tayo, anyaman ngay mula mapitento. No dakesti imimulang, pahit ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no it espiritu ti pamati, biang ang ngayon ti teniya pa. Tiyak mula agapit ay tating karina, kengka niya agapit aduti mula dumeti bunga, pinaimbag nga arami tiyak kubas, tiyak mula agapit ulat. Alo, naimbag nagsapayo gayam gan kakabsat, ngagdengdengag iti dito nga stasyon iti radyo 1143 DCMR. Kat dito nga stasyon iti radyo Masarakan dito'y Sefton Village, Divisoria, Santiago City. Kat dito ti gayam yung bong lagmay, tiyag mula agapit, tiyag mula agapit, tiyag mula agapit. Agyaman akman ang kakabsat iti panawan, makitimpuyog kayo, iti sumagmamano nga minuto. At data yun iti may kadwa nga serye ti adalin tayo iti dito nga agsapa nga maipanggambat lang iti faith in times of trials. Ulit kakabsat, faith in times of trials. Kasi ano ka diti pa nakausar ti pamati inton sumango ka kadigiti kapadasan iti biyag kabsat. Iti namin sa nga Sabado nadakamat ko ti maipanggap iti karit inton nagdalyasat tayo iti dayto nga biyag ket uray man no nalidem fagi sila ko mainayba na kaniapong agdalyasat nga makitam nagpuskol ti aramukamok na. Nadakamat ko iti na minsan nga uray no kastaman adala ta tinamnama no pay saan tayo nga makita ti masakbayan. Sungurod nga dahito kat adalin tayo may panggap iti pamati inton sumango tayo kadagiti kapanasan. Amoy iti pamati panagtalag kini Apo Diyos nga iso ti kalagdaan kasayaatan apagsanggiran. Nga makastay ulita kakabsat awan nga talaga ti kasiguruduan, no guarantee. No adda ko mati ayab ti Apo ket nalawag na kita nga timag awan nga iti haan nga talagang ipakita ti Apo dagiti pictures kakabsat nyaman data destination nung payham mga data ti da kamatig ang amo tayo nga ti papanantay pagsangladan tayo ije pagaryan ti Apo wenno ni Apo Jesus mismo iti dayto nga agsapa iyadang tayo man basit pagkakapsat iti panagadal tayo ket daytoy lesson tayo itang agsapa panagtulnog nupay awan kasiguruduan na. Ulitek panagtulnog nupay awan ti kasiguruduan na. Wen mayt nga agpaiso ti agtakder ken agdalyasat uray awan ti kasiguruduan na. Wen ta adamot iti pamati tayo, adamot ti Apo iti sibay tayo. Ngumno kunamot iti Apo ala awiti mo dagiti gargarit mo nga inimpakem nakaimpakikan tamang rugikan nga magna mangrugikan nga agdalyasat ket magna ka nga talaga ure di mo ammo ngaminta ammo tay metten nga adda ti Apo ure saan mo nga ammo iti masakbayan awan ka siguruduan na gapot nalawag tay ayab ti Apo nagtungpal tayo now anya nga ti aramiden tayo no inayaban na kamat ti Apo ngem di na matinted tinalawag nga mapasamak. Kulita ka, anya ti aramidem, no inepan na ti Apo, anyaman nga ayabata, saan lang ay ministry, han nga pastor. No inayaban na ti Apo, iti may nga lugar, a major decision, ngam saan na nga impakita, iti nalawag nga mapasamak. Da kayo nga naruam, nga agar-aramid iti plano. When? No agsirmata kayo, sakbay nga rugyanan nyo, iti may nga addang, o no addan dagiti major nga decisions nga aramidin nyo ti biag ay masapol nga talaga ti proper planning no duma 5-year planning sakbay nga aramidin dagiti major decisions. Klaro ti tunggal bulan, klaro ti tunggal week or aldaw. We call that a quarterly monitoring process. Tapno ti kasta amutay nga talaga no nya ti papanan na iti aramidin tayo base ijay vision nga sir mataan tayo. Iti dayto yung agsapa, mabalin nga, challenging dayto isurok. Bakamot, isu dayta ti kasapulam ita, agsipod ta, at dagayam, tilaslas atem. Alang arod, ituloy tayo.
Tapno maawatan tayo, mangusar tayo iti may nga ama iti pamati. Nakapadas iti kastoy nga sitwasyon, kastoy nga challenge iti panagdalyasat. Kitaan tayo iti biyag ni Abraham. Manipod mo't lang iti Genesis Kapitulo 10 kat maysa, versikulo maysa aging katupat. Nagan na kat Abram, hampay nga Abraham idi, binaliwan ti Apo tinagan na. Apaya, haang nga gaputa, kuna dagiti eksperto datay H kano kat ni Apo dayjay. Ngam, ti panakaawat kumat kakabsat, dayto yung ngamin nga bilin, may sa dayto yung nga monumental command. Hantun nga malipatan nga bilin kung natin man lang. Okay? Genesis chapter 12 verses 1 to 4. Kasto iti panagkuna na. Kinuna ni Yahweh kini Abram. Panawam ti pagilyam. Dagiti kabagyam, kanamam, kat ingka iti daga nga ipakitak to ka. Verse 1 tayo kaya nasawan, saan na pailang ipakita ti Apo? No, anya nga talaga ti picture, iti papanan na. Ita ipakita ng tupay lang ti Apo, inton makadanon. Very challenging ato eh. Verse 2. Para burang kanto, iti ado nga anak, ken Apo ko, kat agbalindan to nga dakkel nga pagidlian. Bendisyon ng kanto, kat agdinamag to tinagan mo, tapno mausar tinagan mo, pagbendisyon. Wow! Medyo mayat dito nga karin, kakabsat. Though, hanpay nga picture dito ya. Dagitay palang picture ti mabindisyonan. Number 3, bindisyonan kanto kadagiti bindisyonak to dagiti mang bindisyon kang ka. Ngam ilunod kon to dagiti mang ilunod kang ka. Wow. Dawatin to dagiti amin na nasyon dayto adaga. Bindisyonak ida akas iti panang bindisyon ko kang ka. Tinungpal ni Abram ti bili ni Yahweh ket pimanaw ijay haran idi agtawan ti 75. Okay. Niya po kumaisot mang bendisyon iti pan nakaibasa. Dahito yung teksto tayo Genesis chapter 12 verses 1 to 4. Now, ladies and gentlemen, by human standard, narigat nga tong palen ti kasto nga bilin kasla ang angaw ngay. Siyempre, kunanakit ni bendisyon ng katuti adong anak kan Apo ko. When dito nga kariti Apo very challenging numampay amo ni Abraham nga ti Apo ti agtimtimag amo ni Abraham ti pannakabalin ti Apo nga mangibanag kadagito nga kari ken bilin. That's why we call this a monumental command, kabsat. Now, kitaan tayo kakabsat masapul nga talaga nga iti panagtalag. May nga karit talaga nga panagtalag ti kasapulan. Panawam ti amam o kunana di comfort zone ibatim dagiti gagayem mo tropam, barkadam, best friend mo, katribom. Panawam ta security, siyempre na-establish ni Abraham ti security na iti lugar, iti haran. Kantay narugyan namon nga development iti dayta nga lugar. Insukat ni Abraham dagito nga comfort ket nagtungpal iti kari ken bili niya po. That's what we read. Ngem awan ti kasiguruduan na. No guarantee. Halangarot kakabsat. Nakunaktat tayo nga ni Abraham nagrubat. Uray di na nga mo nga talaga no niya ti mapasama kiti papanan nga lugar. Kasla nagrigat nga dalyas dati agsipud ta. Saan na nga kaslat tay amuyo? Sa hanga kaslat di pa nagbibiyahe itan. Di pa nagbiyahe tayo ita ay ke agimpaki ka adamo logan. Mayat ti daldalanin. Hawon mo ti animalis pa yun nga may bagata ang ano agdalyasat kay kumag kasla ko madya Australia nga at dapat agdi kangaroo nga anadam. Now, dati pa nagdalyasat dakat saan nga nalakat awan lugan dahi di magmagnada nga talaga. Adu dagiti kabutbuteng nga mapaling nga tattao wenno animales. Now, kapsat no may saka nga OFW kat na ikang katigundaway nga agabrod. Naku narigat tanapadas ko ngat. Tay iliw kan awan ti kasiguraduan na. Iji lugar nga papanam no niya ti mapasamak. Mabalin nga ijay kontrata na amumon tinagan ti among
ngam sa mga muna niya ti ugali na. Iso nga dagji pa nang isagsagana tayo, may sagana nga talaga datay bagbagi tayo no kayam nga maungungtan, mapagsawsawan ti dakas. Napadasa kagsipod ta na panak met iti UAE, United Arab Emirates. And ay nagdesisyon na pat ang gapumot iti kasapulan. Ngam, awan ti kasiguraduan na. Medyo marigata nak iti ata napanak met dita UAE nga damot basit ti edad kon. So, ti pagmetan namat at gapod jay years of experience dito Pilipinas nalaka nga nakastruct ti trabaho. Ngam nariknak tay iliw kadag iti anak. Saan nga sigurado ka kapsat noon niya nga talaga ti mapasamak bayat iti pa nagtatrabaho naungong tanak ka di kanayon siyempre napartak ngamin iti gargaraw iti industry nga ayan ko iti architecture napartak amin napadasag mat ka kapsat iti naglidlid daang no da kayo kat nagdesisyon mga ag-migrate as a family ag-migrate kay palang you're preparing all your documents kasta tapno o ag-migrate kayo iti sa baling nga lugar. Saan nga nalaka? Masapul nga isaganam amin. Isaganam dagiti amin nga aspekto ta nakasagana ka nga i-adapt iti kultura iti papanam. Numan pa'y adumat dagiti kakabsat tayo nga they already forget their culture ket adu dagiti malilangan nga nag-migrate tang dagiti ubing dan sa bali iti kultura da na-adapt dati culture ita western nga no da dumakungkuna dagiti Pilipino akas kanyak nga Ilocano napukaw dagitay panagrespeto da kadagiti nataangan ken dagiti naganak ken da dumapay kakabsat nga karit met ti ag-migrate ni Abraham kabsat napan iti lugar nga saan damot nga napan iti apartment wenno condominium wenno maysa nga lugar wenno balay wen taha nga kasla kada tayo nga no agdalya sa tayo datay mo kadagiti lugar na dapapanamon nga nakasaganan nga lugar. Kadakwada di awan pa'y mo. Do, naidumdum mga talaga di kasasada. Manipod idi pa'y. Mabalin nga ko naman ni Abraham. I think I did the wrong decision. Nagkamali samat ito yung decision ko nga da ito eh. Nagtuloy matlata ni Abraham. Awan pa'y mo ti GPS map idi nga panawin. Ngam kapsat naka-GPS tay puso da sumurot. Iti kaya ni Apo. Gayam, kan kapsan. Mabalin nga kasta ti kasasaad mo ita nga gundaway. Wen, tada dagiti major nga decisions. Dito nga programa kat agpaay gayam kang kadatoy. Kasta ti nagbanagak met iti inayaban nak ti Apo wenno napanak iti UAE ket imbatik met ti pamilya. You know, the Lord led me to go to UAE. Taadagayam met iti panggap ti Apo panangisagsaganan na kanya kun panangisagsaganan iti family. Then nagawid ako na I became the pastor of Cornerstone Isabela Network. Taada iti simsimbahan da iti ngaminan ti Cornerstone. Nga naipasa kanyak babaen iti senior pastor da. Tinaganan ni Pastor Mark Ritchie as a founder of Cornerstone. Saan nga sigurado no anyat mapasamak. Kabsat, maybe God is calling you out of your comfort zone. Kat ay ayaban na ka nga panawam tay comfort zone mo. Kat ure no nagdakil tikit kita. Mabalin nga di mo amunoan niya't mapasamak. I have no idea what will take place in days to come. Kastangay tinapasamak kada kami ta. Winaw, mag-urti karida nga sweldo handa nga mabalin nga. Ito, datay sweldok ijay abroad. Ta siyempre, no, ijay abroad ngamin, datay makabulan ijay makatawon dito eh. Ngam kabsat, urita ka, maybe God is calling you out of your comfort zone. Kat ay ayaban na kati Apo, mabalin nga work, relocation, or ministry, o anyaman data. Mabalin nga ay ayaban na katap nurugyanam iti may isang trabaho, when no si kakat masapol nga decision ka to go to Bible school. Ngahan lang agpastor, no di kat makasursuro ka launay, may panggap iti adal iti Biblia. We know a decision to adopt a child, kapsat, agadap ka timay sang obing. Mabalinday ta nga business relationship, kadagito nga gundaway, ka itan panakaputad na day ta nga business relationship. Wano panakaitultuloy na day ta nga business relationship. No imbaga nga po, dum ta relationship mo itan ka partner mo, baka the business is not honoring.
kabsat. Or ti kasapulan gayam ket iti daytoy nga agsapa. Mabalin nga God is calling you to forgive someone. Release that bitterness now and step into the unfamiliar territory of grace. Tapno maawatam tay grasya ti Apo. Amuyo ka kabsat, nakinegotiate nakmat ti Apo idi. Gaputao magurti karida nga sweldo. My wife is a dentist and I'm in the architecture business. Mabaling mo nga dawatin, mabaling ko nga dawatin, Lord, show me the blueprint. Siyempre, kung nakiti Apo, ipakita man da 5-year planning mo Apo. And then, anyakat ti projection mo. No, naitid ko maday ta nga 5-year plan, baka hanang agpastor. Madik kayat nga igaman ti cornerstone. No naipakita iti blueprint. Naipakita ti Apo ti details ti cornerstone ta adu nga churches dayta. When kakabsat, baka saan ko nga inawat. Ngam kabsat, dayto ngor tinagmayat ngay ta adda nga rut iti kariti Apo. Da kami nga pamilya, what we obey is the word of God. At dagiti sao dagiti dadu mga leaders, but we hear from the Lord clearly. Ngam gayam, no daduma kaya tengrod nga when I am going to give up my profession, ta adamot tinamnamaag. Kapsat hamagarod nga kasta. Bagam nga ibatam ti profession mo, and better is waiting. Apo, mabalim mong ibaga, o resyak mo ti GPS man ka di, kana man ti GPS. Ngam no, adadagito yung abanbanag, sumurotak nga ta. But hanggarod mo nga kasta kapsat, itiwagas ti Apo. Ulita ka, no adda ko mati blueprint Nguno saan, itid na ni Apo ti blueprint king ka. Nako, baka di mon kayatin ti agtungpal, nguno surutin. Amoyo kabsat, ken gagayam, ti kayat ti Apo, tunggal addang, masapul tayo nga sumurot. Saan nga itid ti Apo ti detailed navigation? Ngam tunggal aldaw, iti dalyasat, itid ti Apo, iti pakanigid ken pakannawan. Kung na ti Apo, ala, iyaddang mulat ta anak, may sangadang, ipakita kang kati sumaruno. Ladies and gentlemen, ni Abraham's faith was not about having all the answers. It was all about radical obedience in the face of profound uncertainty. Awan nga ruti kasiguradwan na kapsat. We want clarity? Kaya tayo mo ti clarity. But God wants our trust. Kahit nang mausar tayo pamati tayo. Kapsat, nagdagdagdag ka ita nga agsapa. Narigat ti aggunay, na-paralyze ka. Gaputa saan nga nalawag ti addang nga aramidum. Kapsat, listen carefully. Okay lang ti agkibakibayo. Okay lang ti agnervyos. Napadas ko data nagnervyos. Feeling agbubuteng, feeling agdandanag, feeling mo kat agsanod. Di mo ko mga ipalubos nga dayta nga emotion, isot manglapid, iti decision mo ita. Ngam, denggam titimag ti Apo, ulitek kabsat, denggam titimag ti Apo, umawag ka kang kwana, gaputa paraburan na, titunggal addang nga aramidan tayo, inton nagtungpal tayo. Ni Apo, adda iti pabor na, kadagiti agaddang iti pamati na. Kat uray no kuma nalidom dagiti sitwasyon, basta lakit ti adda ti pamatim. Amoyo, di nga pulos nga imbati ti Apo ni Abraham ije disyerto. Saan nga nalaka para king ni Abraham? I know. Tanagrigat magarot tanim. Nagado dagiti dingdingwan na nga intug-tugot na kan sang kapamilya na kan dagiti taon na, dingwan na. Ngam kabsat, saan na ka nga baybayan ti Apo? Your job is not to figure out your destination. Your job is not to figure out the destination. Your job is simply say yes to the next step. Nagkararag tayo. Apo, agyaman kami iti dahito nagsapat, ipanangayab mo titunggal may sa kada kami. Dahito nga kapsat nga madandanagan no, nyat desisyon nga ramidan na. Kang runahan na ita.
Akaslamot ka ni Abraham saan nga nalawag ti destinasyon. Ngam nagtungpal mo lataking ka, Apo. Apo, ti dayto nga kabsat nga adda ti buteng, adda ti panagdandanag nagkibakibayo ti barukong na. Sikaman ti mangtad ti kirad tibkar tapnon aramidan na iti ibagbagam kang kuana. Mapukaw tay buteng no dekat agaddang nga mang desisyon na tungpalin na iti kayat mo. Anyaman nga desisyon na ito nga aramidan na ito yung kapsat. Tapos sikat kamang kamang ti tunggal may sa kada kami mangiturong tunggal addang aramidan ti tunggal may sa kada kami. Ti dayto yung agsapa, Apo, adu iti lumaslasat iti naduma-duma kapadasan. Tayman kad pamati iti sirmatam ti tunggal may sa kada kami. Man nakabalin, Apo, dayta nga matam nga mangkita kada kami. Naggunay ka agaramid ka tinakaskas daaw. Agasam man nagiti agkukutal nga pamati mi kad itdam kada kami itinatubkar nga pamati. Dayawan da ka iruknoy making kadag ito'y nga araro mi kad tapnon ti kasta daytay pan nakabalin mo isulaang ti aggunay kada kami. Agyaman kami, Apo, iting kaaramidin ti tunggal maysa nga nagdengag kadag iti saso. Dahil tingol ti dinawat mi amay kaputinagan ni Jesus nga po mi. Amen. Alawan kabsat, agyaman akting kay panagdengag iti dahito nga programa tayo. Tiag mula gapit, manipod mo't lang iti dahito nga stasyon iti radyo 1143 DZMR Missions Radio Far East Broadcasting Company. Dahito gayam yung bong lagmay. Bye-bye for now. Kita tayo tumanin to namaminsang na Sabado. Tiag mula agapit. God bless you. Tiag mula agapit at tiing karina Kengka niya agapit nuat duti mula dumeti bunga Tinaimbag nga arami tiag kupas Tiag mula agapit no laglag